Angen Llanymddyfri, hwn yw un o ceir Clwb DINEFWR. Mae'r car yma ar gael i unrhyw sy'n byw yn yr ardal sydd eisiau gwneud defnydd ohoni. Mae fe mwyn helpu pobl sydd falle gyda 2 neu mwy o geir i ystyried roi lan yr ail neu trydydd car yna a defnyddio hwn a gweld hwn fel yr ail car. Wel, Handel Davies yw enw i. Fi yw cynghorydd sir i Llanymddyfri yn Sir Gar. Fi yn croesawu y ffaith bod car trydan wedi dod. Mae wedi cael ei parco fan hyn yn maes parco Llanymddyfri. Mae ar y cyfle i unrhyw un i ymuno fel aelod. Gobeithio bydd pobl yn cymeryd y cyfle hyn nawr i ddechrau defnyddio fe, oherwydd mae'n bwysig wedyn yn ardal gredig fel Llanymddyfri. Edward Thomas, County Councillor for Llandailo. I've just seen the new car that has come to Llandailo as part of the Community Car Club. It's a great idea. The app is easy to use. Use it. Mwyn archebu un o'r ceir sydd gyda ni yn Clwb Ceir DINEFWR, mae eisiau chi lawrlwytho app sydd yn syml iawn i'w ddefnyddio mwyn archebu car. Mae'r app ar gael yn ddwyieithog. I chi'n bwco pa amser i chi eisiau defnyddio'r car a chi bant â chi wedyn. Os dim eisiau allwedd na chi, mae popeth yn digwydd trwy'r app ni, felly mae'n syml iawn i ddefnyddio. Unwaith i chi'n ymaelodi gyda'r clwb hyn, i chi'n gallu cael defnydd o unrhyw un o'r ceir gan clybiau eraill TrydaNi ar draws De a Canolbarth Cymru.